ddaeth y bore newydd a realaeth fod na waith i'w wneud oedd ddim o anghenraid yn ymwneud â'r Gymraeg, nac alcohol, a ffrind os angen ceiliog i'w deffro nhw pan mae nia pari o gwmpas. Bore do! Ac erbyn y bore, roedd Lush Lucy wedi cyrraedd ac yn barod i wynebu sialanser dydd. Chwater wedi dau. Ti'n iawn, Sabaria? Dwi'n iawn, diolch yn fawr. Yndyn, maen nhw'n bihafio, maen nhw wedi bita llond i bol. Do? Eisiau mynd yn ôl i gwely rwan. Yndyn, maen nhw eisiau mynd i gysgu. Dim gobaith, Mae'r waith i wneud, oes? O, oes. Ac oedd na unrhyw amheuaeth y bydda'r gwaith yna yn ymwneud â charthu? Not a bit of it. O, ydw? Ia, i fanna. A copi da. Ia. Beth yw empty? Gwag. Gwag, ie. Ymadrodd arall i'w rhannu a chefnogwyr pêl-droed Llanrwst yn y dafarn Bob. Yn y gyfamser, yn ochr cefnisau, mae Lucy ac Alex ar fi'n cwrdd ar Iair. Na, nid cathod, Iair. Wyt ti'n hoffi Ieir? O, dwi'n hoffi Ieir. Wyt ti'n hoffi Ieir, Lucy Owen? Na, dim byd. Dim not at all, not at all. Dear, coni off. Iawn, o'n i mewn. Siamai! Oh, here we go. Ar ôl ti. Go on, Wyn. Nôl yng nghanol y carthion, mae Wyn yn hapus i dorchi llewis a theini dom i bob cyfeiriad. Neu'n hytrach i gyfeiriad Bob. Sorry, Bob, sorry. Fel petai. Lwcus fod gan Bob o'i drwsus BAFTA. Didn't touch me. I'm quicker than you think, like. Yeah. Siamai? Nid yw'r plu yn blesio Lucy Drian. Shall we? Excuse me. Esgusodwch fi. Symud os gwelwch yn dda. Ta-ta. Ti'n siarad Cymraeg? Na. Carthu bob dydd. Siwr chi, Cariad? Barod, cytio? Beth bynnag yw safon i Gymraeg, does dim dwywaith, nid gwaith fferm yw ei fforte. You're gonna have to... Yeah, that's it. Be Okay. Na'r gweddill chwaith yn amffodus, does dim Doolittles ymlaeth y saith yma oes e. Oh. Oh, the friend newydd. Oh, neis. Wel, barodd y gyfeillgarwch yna ddim yn hir, dy fe? Right, boys, ble mae Ceidw? Yn y pôl gogledd. I don't even know what I said. Ar ôl hijinks a'r antics amaethyddol, heb sôn am ganu i geirw syfrdan, Sean Connery. mae'n hawdd anghofio yn dwi, pam bod y saith yma ar y daith o gwbl. Terfi lawn. Dosbarth Cymraeg, Rhan, boys. Ffew, diolch i rio'r am hynny. Mi oedd hi bron yn mynd yn banto mae mae'r anni fyna, dwi dda? O, dwi wedi wneud dosbarth yn y BBAC, and I've been struggling a little bit and not feeling like I was really getting there and losing faith a little bit. So that's why it's been so brilliant to be here. I feel like I've got my enthusiasm and a little bit more confidence back again, and I feel like the Welsh is sort of starting to come back again, and it's just made me think, that's it, I'm going to keep going, because that's half the battle sometimes, isn't it? Yn mae'n cainion, I'm able to grando Radio Cymru. And so I listen grando a pêl-droed, Cardiff City, of course. And so I'm listening in the cars I'm driving around. I've found it difficult to find people to siarad Cymraeg with because I'm not in Wales, I'm in London, and but it's lovely to be back here and to be surrounded by Cymraeg again. Sounds like the tune to one of your own songs. All on a different note. Dach chi'n iawn? Iawn. Wyt ti'n iawn, Lucy fa? Dwi ddim yn hoffi ei...
Ti ddim yn licio ieir. Nes ti dda iawn bore yma. Pico fi. Da ni'n licio dechrau'r bore gyda chan ardderchog. Felly... O, hapus ddydd. Ydy'n rhy hwyr i fynd nôl i garthu sgwni? Beth ydi? One hen. Yar. I happen to have a can about a yar. Nie, wy'n yma dim fod gen ti gan ar gyfer bob cnec a thynianel. Iar fach wen mae rhaid y blio nawr. Blio ar dy ben, rhaid y blio ar dy ben. Ar dy ben, ar dy ben, iar fach wen, iar fach wen. Iar fach wen mae rhaid y mi dy blio. Rai, ti tai. Trwy Tregaredd fydd ehangodd yr iar a phen moel yn unig. Gadewch i ni guddio yn y lleia o'r ddau bechod, sef gêm Nia yn dweud. Mae ni am dweud gweinwch. Mae ni am dweud pobwch. Mae ni am dweud gosodwch y bwrdd. Yfwch. Dewch. Mae ni am dweud ffriwch. Mae ni am dweud torwch. Mae ni am dweud gweinwch. Mae ni am dweud cymysgwch. O, mae ni wedi dweud tipyn gormod yn dwi. Yfwch. Ond mae cystadlu yn rhan bwysig o'r gêm i'r rhai. Yfwch. Rostiwch. Denwch i lawr! Mae rhywun wedi blino, ond nawr mae'n amser i Nia i esbonio'r her. Any guesses? Beth ydy eich her challenge chi heno? Give me 3 guesses. Gweinydd. Gweini bwyd. Gweinydd a paratoi bwyd. Paratoi bwyd. Coginio a gweini. Yma, Llanrwst, ac mae grŵp o siaradwyr Cymraeg yn dod i mewn. Dysgu Cymraeg, grŵp dysgu. Rhai yn dysgu, rhai yn siarad yn rhugl, yn dod yma a dych chi'n mynd i fod yn paratoi coginio gweini bwyd. Iawn, felly, mae 2 grŵp, iawn, 2 dîm. Bydd un tîm yn y gegin, yn pobi, ffrio, cymysgu, sleisio, paratoi, y llysiau, y cig, bob dim. Ac mae'r tîm arall yn gweini. Yn gweini, front of house. Gweini. Felly, dych chi'n mynd i fynd allan i brynu pethau yn Llanrwst. Felly, beth ydych chi'n mynd i wneud ydy paratoi ar gyfer siopa yn Llanrwst. Siopa am gwahanol bethau. Siopa am flodau. Ie, blodau. Ie. Just check out. Blodau, bara, a llysiau, a ffrwythau, a popeth felly. Hang on. Un funud i ni'n sôn am gwcan a gweini, y funud nesaf ni'n taflu toys. What's going on, Talfryn? Faint yw, honey? Ydy perchnogion siopa Llanrwst yn mynd i werthfawrogi llond chops o cydlu toi i gyd fynd gyda'r cwestiynau am bris y nwyddau? Am hais gen i. Siopa! Na, dych chi ddim edrych yn psyched o gwbl. Eto! Siopa! 1, 2, 3. Siopa! 1, 2, 3. Siopa! Da iawn. Oce, na ni. Barod i fynd i siop. Be ydych chi'n mynd i wneud rwan? Siopa! Da iawn. Dewch nôl ar ôl y toriad i weld ein celebs ni yn siopa a siopa dro chefn.